Imele teu tani machi rengun. Puelu, relmu wiwin pulongko, elele nuta vachi menen lamien. Komta aliwenni, lawannya beyen. Kat faye mai tikal vita ka lawannya to win koifi. Tukua washamu, koifita ni pusam keche fita takintunge ke foi. Pame chita sema itani, kapia itani, awash ke foyengan. Femechita, fantega itani ftake kapia awash ke foyengan koifini. Incheta mapuzungun. Incheta mapuzungun. Yekumen kurewen ka lalun. Niulu epuche somoka wentu feita mafun pinyekei. Tefachi mafun meu epureñ mawen trau ketui. Tefachi we urewen meu. Reñ mawen tarume falita mapuche mongen meu. Pei meu epuñpele ke yu ke tapu Reñ mawen. Kuifikeche ka yeke fuingon kreya won sumo ngilyan tu somo. Kmel men ngelu wentu matan penke fui. Une kulike fui, kulin makuñ, trailonko, kulkai. Kinyeke mo ran. Ulngeke fui ngapin ni Reima. Amy nga chumge chikim fimi incheni chao mami. Amy nga fi piken inche nga ngilya tumeno ta mi chao incheni chao mo pikefen. Femgechi? Cormenia nem tupa que fui tani chao. Weni kau que fuingo. Weni kau que fuingo. Feimo feita imita mi tulinge imo. Elo imo tami chao kisu tufa tani incheni ni chao mo. Inchenga kulieno tami chau pikene ngilang mireke nga. Sí. Cheme lufi kimlay mi chem elungen tami chau tai mimo. Ufi cha tukufin chem chalita makun Urewen pingei traulu epuche kinye somoka kinye wentu. Kuifiem tangya si somo wenye ke fui. Peimeo amu ke fui kinye werken tam kamel tisungu. Peimo no tam ka ulu engen puñ pele meleke ita mafun. Te fachi mafun meu amu ke ita pureñma ka uwenui. Doi kuifi mleke fui capitun. Tisomo weñenge que fui kimkela fui
Chenyi buwan kinyekemo. Kachi wentu kinyekemo kimkela fui rume. Ti wentu kelyon pike fui mofu wakeche ka kinyekemeo malome ke fui rukani ngapitun yal tisomo. Pemngechi yengeke fui. Ngapitun tawaimi maten pingeke fui pinolu rume. Sau mai mleke fui turumo wonsungu longkoengo. Cinta i puma puchengen kunyu tuku kein cheo tani niewalta romo en tru mawisanto meu kunyiun ngei ni kuretuam ka wen trutuam ta pusomo kinyeke meu konu kei tapu penyen uyayu ei meu mleini kunyu tukwal ta kurewen ka poyeu kule chiche Konoka tingen historion petum lelu polkuma meu ngen kefi choyi nentuke tia niat tuchi konoeteo filupin ya fui pakarang ya fui ka ngen mawisang ya fui rume nia pinyen kelechi somo nia pinyen kelechi somo mleini kunyu tuwal mleini amunual mawisa meu leufu meu peimeu mlegi tangen newen peimu ta perimonto afui ka trafento afui iwe pinyen soy rumel ranyantu ka wanunantu meu Kui pipiam Chem. fei dane chiche Ya fei. alto to ganda inseta chikan kamela ita miyawan ta nebi chelita como amo que la ita mawisamo miyaw que la ita la yelon miyaw que la ita kujinta panengay amo que la ika farel ne que tita chicheta kujinta penuta ne chelelu pingeki Fei que fui ba ta que che fui inche ka al que tu ken. mai Ele que tu ta ti. Ya. Feli ka pelai biam pe repen ma aye ka estoy requeta somo meter nechelele ta ka femeshi ye pofilo ta perki pen ngat piemo tren filuku fi feita después ta neter kita relación tañi compañero tañi buen tren Aku tu luang kan. mai feita pun feita oye ka utengo ka Fei. y feita con nepiam ta ne piñeñi ta ya pufilo ta pisomo Kona wi. con nawi piam ta este piñeñi que le ta pisomo pene ta ni piñeñi piam soy pa wawi ta ni cha soy pa wawi feita kuchan chipai piam y ne canolo feita peloto kita la vuelto chef machi liem te yema Kiyen me wentung ya fui ka somong ya fui rume nyeplen luti somo umelai lelial lama ke luti achawal ka kulin rume tipol kuma nyiniel kume tipala ya fui kume choyila ya fui ka lelinwal lan kiyen ni tunwal ni patarume feita konugun kutan pintamlay. Wepinyen mleini kapitunianyal ka inkanianyal. Kinyekeche rumein maniei weshane wen.
Fei meu kutan ke ipup chigeche. Nye kutan pinge ke. Fei mu mulei ni la wentual. Welu kinye ke kafe mwechi la kei te vachi kutan meu. Nyuke mulei ni usun mani afiel ni wepinyen. Fei meu pontula ya yeo weshake newen. Kepulwe meu ka komchem kunyiniel ni kemenewe ni kontunual wesake newe. Utakunongke ni wal yeliya wal tipnyen. Fei ni nyuke purimeu muyawulke ni pinyen. Fei mwechi kontukilayu wesanewen cheu ni rupan rume. Fei mwechi kutankelai ni choyin. Pupichigeche. Rume fali ni kemetemal pupichigeche kom kimun meu. Kuifiem leke foi kinye sungu la kutun sungu pingelu. Fei meu tilaku eluke feyeo ni ui kinye weche. Fei meu la kup yu kefuingo. Welu kafe mwechi ulei ni yamuwal kom sungu meu. Kafe mwechi tifuchalaku ulei ni elua fielta kimun ni kumechingyan. For term ngem magelaya ime for term tefata winyo pengidati winyo ta aukan tu ngebeyem aukan tu beyem tapalin tache tuamu ta palikan tu gitache mai emi pali fenga emi kantu ai emi tami pali fengal peumangen mai fele Chiwento kap chisomo ka alipichi muten elunge kei poyen sungo. Pemngechi azum klekei. Chemni kisawun ni put unen ke tem feikom kimleru pukei chumken ni puche. Ka kimke ye peu meu, koneu meu, ayekan meu, ka ulkantun meu. Theo soy wechelu inaswam ngekei ni weche kam somo pe ni niam jam sumo. Poyen sungu niele poyen niei ni pura imameu kani karuka tumeu. Pemngechi kim ngekei nien kemeke sungu kani nien mo. Tem che, theo tem luta che, malay ni raki thamal ni mongen, kafe mwechi malay ni ngene thamal, tu mwechi ni amule ni mongen, ni alta nor mongen, peimu ni puf takeche, wethafe mlu, pei pike yeo, pem kekil nge cherikenu pingia fuimi. Umang tuam. Melam celkom tam. Tuwa ciruka ngekela woi. Nyep ciruka. Anam ka Nap ciruka. anam ka tam kave ngekela woi. Pufta keche toy yam ngekei alun tripantu ni nian mo kiman. Kim chenge rupukei. Ka kimeltu rupukei hoina inatem.
Ikutan cawan walu, oro, namun, awan tawalay, nasentikin, kutan. Peipike chumngechi ni el kunungyal anolale ka elu ke chumngechi ni il tungyal che ka ni chumlial layim. La luta ftakeche e lini kimun. E meu ni pura ima. Fotum laku cheski tukulpa kei ntameu. Kafem ngechi soy falil tungekei ni mlenun mo. La yemche lof meu lonkong ya fuirume kamachi che ngan pin ka kam ka ni nen che ni elu kiman lof meu fei meu mlei ni ke lungyal ka amul plinga ke ni kame me ya wal ni pelyu tielun feita soy mlei fantepo mapuche fayenton meu Kuifit ti lanzungu fayentun meu con el tule que fui cañi newenche. La luta che kamongen nieketui. Kamongen nieketui kamapu. Welu kim niai kom sungu ka kom newen melechi nagma pumeu ka wenuma pumeu. Fei meu ranginyel wereke meleketui inchin meu. Elewun sungo melekei melipun ka meliantu. Ka melipun purukeiche ko mayekan sungo kei fil pepiluun meleke fui tawunche meu. Tuntepo un ni pureima ka lof pemngechi kelyukei tingen sungo. La luta che ni peyu la kelai. Welu kama pumeu mongelekei. Cheo ni mele ni pufetake che ni pureima. Fei meu ta mongelekei. Ti peyu ketulekei. Laita che tukulengekei ngan fiem nial kanyi kemefeleam kamongen meu. Afemgechi ni ruf keme ketual ni peyu ka kema pumeu. Lokotoa naimin men when oma po